Halo kawan, kali ini aku akan mengecek lagi sarang burung gemek yang kemarin. Kita lihat masih apa enggak. Ini sarangnya kawan. Wah, ternyata sudah menetas kawan. Ini telurnya 4. Ini menetas atau gimana ya kawan? Saya kurang tahu. Kok cepat sekali. Baru saja kemarin. Ini anaknya juga nggak ada. Kemana ya? Itu sarangnya kawan di gerombolan rumput alang-alang. Tidak kelihatan sama sekali. Ini saya lihat kiri kanan juga nggak ada.